Gadewch chi droi yr Arglwydd. O Arglwydd ein Duw, dyn ni unwaith eto yn dod gyda fron ac yn dod yn enw dy fab ac yn gofyn nawr am y gras arbennig yna sydd yn dod o person yr Arglwydd Iesu. Yn diolch am yr iachydwriaeth, ond hefyd yn gwyddio am y nerth ac yn gofyn o Dduw i ti fod yn fodlon i rhoi rheini, rheini i ni gyd heddi yn yr ysbryd. Byddwn ni'n addoli yn yr ysbryd ac mewn gwirionedd. Gofyn y cyfan yn ei enw ef. Amen. Gadewch i ni ganu emyn 148, 148. Does destun gwiw i'm can, ond cariad f'arglwydd glân. Gadewch i ni sefyll i ganu. Croeso i'r gwasanaeth pnawn yma, a mae lluniaeth ysgafn ar ôl y gwasanaeth yn y neuadd. Y cyfarfod gweddi fydd ar y trydydd nos Iau ac y mis yma ar y 15fed, Hydref 15, fydd y cwrdd gweddi. A wedyn yr wythnos canlynol fydd y cwrdd diolchgarwch, Hydref 22, 7:30 y nos bydd Dafydd Morris yn pregethu ar yr achlysur hynny. Ac mae yna oedfa pnawn Sul wythnos nesaf fel yr arfer. Nawr wnawn ni ganu emyn 45, 45, tra fydd y casgliad. Emyn rhif 45. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw. 45. Gewch chi droi at y gair, a chyda lluniad ni fydd yn llyfr pregethwr, penod 5, sydd ar ôl y salmau, ar ôl y diarhebion, a cyn Eseia. Llyfr y pregethwr, penod 5. Gwylia ar dy droed pan fyddech yn myned i dŷ Dduw, a bydd baratoach i wrando nag i roi aberth ffyliaid, canys ni wyddant hwy eu bod yn gwneuthur drwg. Na fydd rhy brysur a thenau, ac na frysied y galon i draethu dim ger bron Duw. Canys Duw sydd yn y nefoedd, a thithau sydd ar y ddaear, ac am hynny bydded dy eiriau yn anaml. Canys breuddwyd a ddaw o drallod lawer, ac ymadrodd y ffôl o laweroedd o eiriau. Pan addunedech adduned i Dduw, nag oeda ei thalu, canys nid oes ganddo flas ar rai ynfyd, y peth a addunedais tal. Gwell i ti fod heb addunedu nac i ti addunedu a bod heb dalu. Na ad i'th enau beri i'th gnawd bechu, ac na, ac na ddywed ger bron yr angel, am ryfusedd fi, paham y digiau Duw wrth dy leferydd a difetha gwaith dy ddwylo. Canys mewn llaweraidd o freuddwydion y mae gwagedd, ac mewn llawer o eiriau, ond ofna di Dduw. Os gweli dreisio y tlawd, a thrawswyro barn a chyfiawnder mewn gwlad, na ryfedda o achos hyn, canys y mae'r hwn sydd uwch na'r uchaf yn gwylied, ac y mae un sydd uwch na hwynt. Cynnyrch y ddaear hefyd sydd i bob peth. Wrth dir llafur y mae y brenin yn byw. Y neb a garo arian, ni ddigonir ac arian. A'r neb a hoffo amldra a chynnyrch. Hyn hefyd sydd wagedd. Lle y byddo llawer o dda, y bydd llawer i'w difa. Pa fydd gan hynny sydd i'w perchennog, ond ei gweled a'i llygad. Melys yw hyn y gwneuthur. Pa un bynnag a'i chydig a'i llawer a fwytawo, ond llawnder y cyfoethog nid ad iddo gysgu. Mae treni blin a welais dan yr haul, cyfoeth wedi eu cadw yn niwed i'w perchennog. Ond derfydd am y cyfoeth hynny trwy drallod blin, ac efe ennill fab, ac nid oes dim yn ei alw ef. Megis y daeth allan o groth ei fam ynoeth, a dychwel i fyned modd y daeth, ac ni ddwg ddim o'i lafur, yr hwn a ddygo ymaith yn ei law. A hyn hefyd sydd ofid blin, yn hollol y modd y daeth, felly ar a efe ymaith. A pha fydd sydd iddo ef, a leferioedd am y gwynt. Ei holl ddyddiau, a bwyty efe mewn tywyllwch, mewn dicter mawr, gofid a llid. Fel y peth a welais i, da yw, a theg i ddyn fwyta ag yfed, a chymryd byd da o'i holl lafur, a leferiaid dan yr haul, holl ddyddiau ei fywyd, y rhai a roddes Duw iddo, canys hynny yw ei ran ef. Ie, i bwy bynnag y rhoddes Dduw gyfoeth a'i golud, ac y rhoddes iddo ryddid i fwyta ohonynt, ac i gymryd ei ran, ac i lawenychu yn ei lafur, rhodd Duw yw hyn. Canys ni fawr gofia efe ddyddiau ei fywyd, am fod Duw yn ateb i lawenydd ei galon ef. Bendithir yr Arglwydd, darlleniad ei air sanctaidd. Gadewch i droi at yr Arglwydd mewn gweddi. Gadewch i ni weddïo. O Arglwydd Dduw, dyn ni'n dod unwaith eto gyda fron ac yn gofyn o Arglwydd nawr i ti fod yn agos i ni ac yn helpu ni. Wrth ni ddod i ddeddoli di, i ddod yn enw yr Arglwydd Iesu, yn dod yn enw yr un ar aeth y groes, yn nerth Calfaria, meddwl am yr iawn arbennig hynny. Le fydd le, le fu Iesu Grist farw dros bechodau dyn, yn marw er mwyn ein bywyd, er marw, er mwyn cymryd i ffwrdd y digofaint a'r llid. Ni'n diolch o Arglwydd bod e wedi dod i'r byd yma, wedi dod i ddelio am pechod ni, wedi dod i ddelio am barn ni, wedi dod i rhoi bywyd i ni ac cyfiawnder ni. Mae gymaint o Dduw gyda ni, ddiolch amdano. Y pethau mawr yma, nid y pethau bach, er bod llawer o pethau bach yn dod o dy law, hyd yn oed y pethau yr ydym ddim yn ystyried ac ddim yn diolch amdano. Mae'r rheini yn gyd yn dod o dy ras ac o dy law di. Ond y pethau mawr yma yn arbennig, dyn ni'n dod ac yn diolch i ti y pnawn yma, yr iachawdwriaeth mawr yma, delio â'n pellter ni o Dduw, y ffaith bod ni wedi gwahanu a bod yr efengyl yn dod yn ni'n agos do, yn dod ni mewn i ffafr Duw. Felly o Dduw, clyw nawr ein diolchgarwch ni. Dyn ni'n sôn am gyfarfod diolchgarwch yn yr amser yma o'r hydre, ac eto y diolchgarwch mawr iawn yw yr efengyl. Ac mae e'n gyfle i ni sôn nid yn unig am ddiolchgarwch am pethau'r byd yma, dy ras di, ond i sôn am ein diolchgarwch am yr efengyl. Felly o Arglwydd, clyw nawr ein gweddïau ni wrth ni ddod yn agos, i ni ystyried yn ddwys pa mor mawr a pa mor arbennig yw yr efengyl yma. Yn y byd o dywyllwch yma, does dim byd i gymharu â'r efengyl yma. Tywyllwch ym mhob man, dim ond gwacter a tywyllwch, y byd yn rhedeg, yn byd yn ceisio ac yn chwilota ac yn mynd ar ôl pethau'r byd yma. Pethau sydd yn cael eu gallu cael eu gweld neu yn plesio'r cnawd. Ac o Arglwydd, mae pawb mor brysur. Maen nhw'n yn brysur yn eu gerddi, a'u tai, a'u gwyliau, a'u person, eu dillad, pleserau nhw. Ac o Arglwydd, does neb yn ceisio enw Duw, does neb yn meddwl am ei henaid tragwyddol. Does neb yn ystyried pwysigrwydd yr enaid. Dyn nhw ddim hyd yn oed yn credu bod ganddyn nhw enaid. Ac eto, maen nhw'n mwynhau ar lefel arbennig ac mae'r gallu arbennig yn ynddyn nhw i adnabod Duw. Ond maen nhw'n dewis pethau'r byd a llwch yma. Dyn ni'n gofyn o Dduw i ti, i ddihuno nhw ac i ddihuno ni o Dduw, i ni sylweddoli pa mor bwysig a mae yna urgency mawr yn y peth yma, y prynhawn yma. Mae yna bob oedfa yn pasio ac bob cyfle i ddihuno y galon ar y dyddiau mynd heibo, wedyn o'r wythnosau a'r misoedd, ac yn bo hir, blynyddoedd a degawdau, ac eto o Dduw, dyn ni ddim yn ystyried yn ddwys, ddim yn ystyried pa mor bwysig yw e i ni adnabod Duw, ac i'n teulu ni adnabod Duw. A cyn lled yr ydyn ni'n cwympo ar ein gliniau ac yn galw, a falle o bryd i byd y bod ni, ond o Arglwydd wedyn mae rhywbeth yn dod ac a dyn ni'n bodloni ac anghofio, o Dduw, dyn ni yn gwyddio fydd yna rhyw ysbryd gwahanol yn dod droson ni hyd yn oed y heddiw yma, a fyddwn ni yn teimlo bod yna syched yn ein calon ni yn dyheu am bethau Duw i'n hunan ac i'n teulu ni, a byddwn ni adnabod Duw ac yn paratoi am y tragwyddol, yn paratoi am yr cartref hir yma sydd o'n blaen. O Dduw, dyn ni'n gofyn nawr i ti anfon dy ysbryd i'n plith ni i weithio yn yr emynau ac yn y gair. A fydd yr oedfa yma yn llawn o dy ddylanwad a dy bresenoldeb. A bydde ti Dduw yn presenoli dy hunan yn ein plith ni, yn gweithio yn ein calon ni. A fydd yr ysbryd yma mor arbennig yw yr ysbryd sydd yn gallu dod ar gymdeithas a llorio cymdeithas a gallu dod ar gymdeithas yn ni i'r gwaelod fel petai, fydden nhw'n yn cwympo ar y llawr ac yn galw am drugaredd. Ac eto mae y ffaith bod yr ysbryd ddim yn bresennol yn meddwl bod dynion yn mynd mlaen ac ddim yn ystyried o gwbl. Ond o Arglwydd, ni yn credu yn y gwahaniaeth, yn gwybod fod yna gwahaniaeth mawr gallu bod, hyd yn oed yn ein calon ein hunan yn sydyn iawn. Mae'n calon ni'n gallu fod llawn o fod yn ymwybodol o bresenoldeb. A dyn ni yn gwyddio am y presenoldeb hynny, bod ni'n ymwybodol y prynhawn yma, bod rhywun arall gyda ni yn y capel, a bod yr Arglwydd yma. Hwn o Arglwydd yw dy di, lle arall y fydden ni'n ffeindio dy bresenoldeb, i ti fod yma, ac yn gwyddio felly o Dduw, i ti fod yma, y prynhawn yma, yr union prynhawn yma, i ti fod ac yn gweithio pethau da o Arglwydd, iachawdwriaeth, maddeuant pechodau, cyfiawnder Duw, fel gwisg cyfiawnder yn cael ei rhoi arno ni, yn cael ei osod arno ni, ac yn cuddio ni'n gyfan gwbl ac yn dod â ffafr Duw a'i fuddod Duw droson ni gyd. Yn pechod wedi cael ei golchi. Pethau yma o Arglwydd ni'n gweddio amdano, ond gofyn nawr i ti fod gyda ni, ti helpu ni yn ein amgylchiadau, ein cyfyngderau, a ti'n helpu ni o Dduw o ddydd i ddydd, o foment i foment hyd yn oed. Hyd yn oed mewn dydd mae cyfyngder gallu bod. O Arglwydd, ni'n gofyn ti fod gyda ni bob munud, yn helpu ni o foment i foment. Ac er mwyn dygoniant, nid bod ni eisiau pethau yma, er bod ni yn mwynhau ac yn teimlo yr angen personol, ac eto o Dduw, mae yna achos mwy i gael. Ac o Dduw, er bod ni'n gweddio am y pethau yma am ein hunan, ac am ein teuluoedd ni, sydd yn naturiol iawn, o Dduw hefyd, yn ni'n gweddio ti roi ni rhyw olwg arbennig o bwrpasau Duw, a trefn iachadwriaeth, a rhagluniaeth fawr y nef, fel dywed yr emynydd. Felly, o Arglwydd, clyw nawr ein gweddiau. Bydda gyda ni o Dduw nawr trwy gydol y gwasanaeth yma, yn y bregeth, yn y pregethu, ac yn y clywed, yn y fendith hyd yn oed, yn y canu, ac yn ein cymdeithas ni gyda'n gilydd. A fydd yna rhyw ddylanwad arbennig ar ein calonnau ni. Fydd yn tyneru ni ac yn bendithio ni. Yn gofyn y cyfan yma yn ei enw ef. Amen. Emyn 205. O llefara a ddwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwin, oll yn dwyn i mewn dagnefedd, ac sydd o anfeidrol rin. Gadewch i ni sefyll i ganu emyn rhif 205. Mae'r testun sydd gen i pnawn yma yn llyfr y Pregethwr a'r bumed bennod a'r seithfed adnod. Canys mewn llaweroedd o freuddwydion mae gwagedd ac mewn llawer o eiriau, ond ofna di Dduw. Nawr, y tro diwethaf bregethais i hon yn 1973. Ac Dwi'n cofio'r achlysur yn glir iawn. Y testun o mewn gwirionedd, nid yr adnod i gyd, mwy na heddiw, ond y geiriau, ofna di Dduw. A te chwe, mae'n destun rhyfedd iawn. Diolch yn swnio'n galonogol iawn ac di, ond eto mae yna lawer i ddysgu yma. A cefndir ydy, awdur y llyfr yma, yw Solomon. A mae Solomon yn bryderus iawn. A chi'n gallu deall, mae o'n dilyn brenin rhyfeddol, Dafydd, a sy'n mynd trwy hanes i gyd at Grist. Brenin Dafydd, yr oedd yn arwr mawr, yn frenin mawr, o gan o wendidau, ond hefyd o gan o alluoedd, a fo bia'r salme, Dafydd. A mae Solomon yn dod, a sut meddwl wrth ei hun, ydw i yn mynd i ddilyn fy nhad? Sut fedra i ddod i ben a dilyn y fath frenin? Ac y mae Duw yn rhoi dewis iddo, ac yn y diwedd yn rhoi rhodd iddo. A mae'n rhodd rhyfedd iawn, a dwi'n siŵr bod o'n rhodd fydde bob un ohonom ni eisiau gael. Hynny ydy, calon ddoeth a deallus. Gwrandwch, calon ddoeth a deallus. Nawr gyfaill, sut galon sydd gennych chi? Ydy hi'n ddoeth neu wirion neu'n dwp? Ydy hi yn ddeallus? Calon ddoeth, gallu meddwl, calon ddeallus sy'n gallu deall. Weithiau, da ni'n cau y drws ar y deall. Da ni'n misio clywed. Ond dyna beth mae Solomon isio. I fod yn frenin, dwi'n credu bod yn angenrheidiol i mi gael calon ddoeth a deallus, a fe roddodd Duw hynny iddo fo. Beth mae Solomon wneud yn y llyfr hwn? Mae'n beth rhyfedd iawn. Mae o'n lyfr rhyfedd. Mae o'n fwy fel epistol, dweud y gwir. A mae Solomon yn edrych ar fywyd yn gyffredinol ac yn rhoddi ei farn bod gwagedd yn gyffredinol. So gwelwch chi bod Solomon yma pnawn yma. A beth yw dy farn di, Solomon, o'r oes da ni'n byw ynddi? Gwagedd, oedd o'n dweud. Gwagedd. Pleser. Hunan les. Arian. Dyna fydde dy farn di? Ie, tebyg iawn i fy amser i. Yn gyffredinol, welai wagedd ym mhob man, dim pwrpas i fywyd, ond i bleser ac i bechu. Mae'n ceisio dangos mor wag ydy bywyd heb Dduw. Ac oedd, mae'n debyg, mae'r broblem yma wedi bod lawer o weithiau, pan mae pobl wedi troi cefnau ar Dduw, ac yna mae Duw yn dod nôl to. Mae hyn yn arwain i ryw fath o iselder. A sylwch chi ar ein cenhedlaeth ni, faint o bobl sydd yn dioddef oddi wrth iselder? Llawer yn does. Wedi gweld bywyd yn wag. Wedi gweld bod arian ddim yn neud y tric. Wedi gweld bod poblogrwydd ddim yn para'n hir. Ac yn teimlo yn isel. Os ewch i dre, welwch chi'm llawer o bobl yn gwenu. Mae fath o gwenu wedi diflannu. Mae fath o caredigrwydd wedi marw. Gwagedd. Ac eto maen nhw'n dilyn i fynd y ffordd yna yn lle troi oddi wrtho fo. Maen nhw'n dilyn i fynd y ffordd yna. Da ni'n byw mewn cyfnod tebyg iawn i beth mae, neu roed o fel hyn, a beth mae Solomon dweud yn bwrpasol i bob oes. Dwch mi rhoi enghraifft i chi. Weles i ar y teledu dydd o blaen rhaglen, dwi'n meddwl Mae part o'r newyddion oedd o, ond dwi ddim yn cofio. A dwi'n rhoi hwnnw o'n rhy aml, mi fydda i'n mynd yn isel. Ac oedd un dyn oedd yn siarad. Nawr, dwi'n gwybod y gair Cymraeg am hwn, ond lottery. Lot o arian sy'n yma, lottery. Rhyw fath o gamblo, dio. Oedd un i gael am yr ynysoedd hyn, ac oedd rhywun yn cael miliynau. Wrth i bodd, meddwl nhw. So chi'n nebu llawer ohonyn nhw amser hynny. Dath lottery mwy dros Ewrop, y cyfandir. O hwnna'n un mawr. Ond mae'n un mwy dros rhan helaeth y byd. A'r dyn yma'n dweud, dwi wedi dod yn billionaire. A dwi'n nabod 3 arall sydd wedi cael yr un peth. A dwi'n gofyn, da chi'n hapus? Nag dw. Nag dw. Does dim pwrpas mewn bywyd. Os dwi isio, mae o gen i. Os dwi isio eto, mae o gen i ganwaith tro. Does na ddim byd i anelu ato. Mae tangnefedd wedi mynd. Mae dymuniad wedi mynd. Mae pob awydd am unrhyw beth wedi diflannu. A dwi'n byw mewn gwagle. A dwi'n dweud, gair o'i gair o gyngor. Os ydych chi'n mentro ar yr un mawr yma, peidiwch. Peidiwch. Diolch ond yn dod â mwy yn y diwedd o ddiflastod llwyr ac anobaith llwyr. Oedd hynny rhywun yn siarad fel hyn, oedd dim crefydd ganddo fo, ond dyna beth oedd ddweud. Chi'n gweld, mae yna rhywbeth mewn arian, mae yna rhyw drachwant. Mae rhaid i gael peth, dwi'n gwybod hynny, ond da ni wastad eisiau mwy, a mwy, a mwy, a mwy, a ellir ein bodloni. Mae rhai pobl yn byw am arian. Wel, beth ydych chi'n neud efo hwnna na beth? Beth ydych chi'n neud efo? Mae rhywun arall yn ei wario falle, ond da chi ddim. Da chi'n cael dim byd ohono o gwbl. Yr unig ateb i bywydau ni yw Duw. A mae Solomon dweud, dyma'n peth calla, ofna di Dduw. Ofna Dduw. Mae'n beth rhyfedd i ddeud ydy, ac yr ydym yn dechrau mewn lle da. Fel rheol, man cychwyn gwael sydd gan ddynion, ond ni'n sôn heddiw am man cychwyn da. Yn Efengyl Luc, mae'r geiriau hyn. Ac na chyd ymffurfiwch â'r byd hwn. Eithr ymnewidiwch trwy adnewyddiad eich meddwl, fel y profoch beth yw daionus a chymeradwy a pherffaith ewyllys Duw. Chwiliwch am ewyllys Duw. Ac yna nes ymlaen yn yr un bennod, yn Luc, yr eilfed bennod. Ond rhag ddangosaf i chwi, pwy ofnwch? Ofnwch yr hwn wedi ymddaro iddo ladd sydd ag awdurdod i fwrw i uffern, ie meddaf i chwi, hwnnw a ofnwch. Ch'mod beth mae'n dweud? Pwy ddylech chi ofni? Yr hwn sydd yn gallu dweud, dos am golwg i dragwyddoldeb i uffern. Ofnwch e. Dyna'r un, yr un sydd ar gallu yn y pen draw. Dydy o mot faint sydd yn credu yn Nuw yn y byd. Mae o'n aros yr un, mae'n nerth yr un, mae dydd y farn yr un, a pan mae'n gweld rhai sydd mewn cyflwr fel hyn, mae gyda chi achos i ofni. A tragwyddoldeb yw tragwyddoldeb. Nid oes coma, nid oes full stop mewn tragwyddol. Mae o'n dragwyddol. Felly ystyriwch y bod o Dduw. Nawr, enaid yn agosáu. Sut mae agosáu? Neu sut mae adnabod Duw? Y mae'r wybodaeth am Dduw yn boddi pob gwybodaeth arall. A mae Duw yn ddigyfnewid. Mae gwybodaeth amdano fo yn ddibendraw. Mae pob un o'i briodeleddau o, ei alluoedd o, yn berffaith. A does dim mesur arnyn nhw. Triwch fesur cariad Duw, neu fesur nerth Duw. Mae'r holl fydysawd ar flaen ei fysedd e. Fy mab, medda Solomon, gwrando ar fy noethineb a gostwng dy glust at fy neall. Duw yw tad y goleuni ac yno ef y mae glendid perffaith. Dyna sut Dduw ydi o. Ynddo ef y mae glendid perffaith. Y mae rhaid fod yn ofalus gyda phob meddwl am Dduw heb fod yn ysgafn ond yn ddwys. Cymerwch chi nawr. Mae rhai yn denu pobl i oedfa a chwerthin a chael hwyl. Wel, mae'n iawn gen nhw wneud hynny, ond iddyn nhw beidio galw fo'n oedfa. A beidio sôn am Dduw yno fo. Dim ond i alw o'n lle muriau, rhialtwch. Ond mae delio fo Duw, diolch byd i chwerthin yn ei gylch. Da chi'm yn cyfarch Duw fel sa fo rhyw ffrind i chi ac yn siarad yn ysgafn. Fe all y condemnio chi i'r uffern. Fe all eich derbyn chi i'r nefoedd. A mae o'n beth dwys. Mae'n hollol ddwys. Rhaid bod yn ofalus gyda phob meddwl am Dduw, heb fod yn ysgafn, ond dwys. Fel y gellech ystyried pwyll, a, a, a gellech ystyried pwyll a chwefusau gadw dy wybodaeth. Rhaid ni gofio yn lle. Mae yna mwy na lai'n dweud ni fan hyn. Cofio, cofiwch pwy ydych chi, yw'r un bach, yw'r fenyw fach, a gwybod ydych chi. Os gyda chi feddwl uchel a'ch hunan, mae hynna beth gwirion iawn. Da chi dim ond yw fodyn bach cyffredin gyda rhyw hyn a hyn o flynyddoedd i fyw na'r cwbl. Ond mae rhaid cofio bod Duw yn dragwyddol a safwn o'i flaen e mewn ofn a pharch. A dyma gyngor Solomon. Peidiwch â bod siaradus. Ydych chi, mae rhai pobl nhw, y gair amdanyn nhw yn, yn, mewn iaith gyffredin, maen nhw'n cega. Cega, cega. Maen nhw'n mynd fel mel i wynt. A dim gwerth yn y geiriau gwbl, ond o flaen Duw, geiriau prin. Geiriau prin. Canys y mae fe yn adnabod ein calonnau ni. Gwedwch chi mod i'n dweud rhywbeth yn amheus. Oh, wy'n nabod y galon di. Dwi'n gwybod am meddwl am dy hunan wyt ti. Da ni'n beirniadu rhywun. Dwi'n nabod y galon di. Dwi'n gwybod pam ti'n ei hynny. Mae Duw yn nabod fy nghalon i pnawn yma. Mae Duw yn nabod eich calon chi pnawn yma. Fedrwch chi ddim twyllo, fedrwch chi ddim actio o flaen Duw. Mae o'n holl wybodus. Dwi eisiau mynd i'r emyn i chi nawr. Mae'r rhan ohoni yn berthnasol, ond dwi am ei darllen i gyd. Pa le, pa fodd dechreuaf oliannu'r Iesu mawr? Olrheinio'i ras, ni fedraf. Mae'n llenwi nef a llawr. Anfeidrol ydyw'r ceidwad a'i holl drysorau'n llawn. Di derfyn yw ei gariad. Gwrandwch, di fesur yw ei ddawn. Trugaredd a gwirionedd yng Nghrist sydd awr yn un, cyfiawnder a thangnefedd ynghyd am gadw dyn, am Grist. A'i ddioddefiadau, rhinweddau mae ar ôl glwy, a seinir pêr ganiadau i dragwyddoldeb mwy. Mae'n... O, a dyma'r pennill. O, diolch am gyfryngwr, gwaredwr cryf i'r gwan. O, am gael ei adnabod fy mhriod i am rhan. Fy ngwisgo a'i gyfiawnder yn hardd ger bron y tad, a derbyn o'i gyflawnder wrth deithio, deithio'r anial wlad. Ac yna yn ail, y pryder yr enaid. Sut y gallaf agosáu at Dduw a chyrraedd pen y daith a chael fy nerbyn gan Dduw? Sut mae hyn? Fi'n pryderu, dydy. Dwi yn meddwl am Dduw nawr. Ond dwi eisiau gwybod sut mae cyrraedd yna. A dwi eisiau bod yn siŵr y bydd derbyniad i fi. A di o ddim yn rhywbeth allwch chi ddweud. Wel, allai adael o tan fory. Meddyliwch chi am y pethau sydd yn digwydd. Mae sôn drwy wythnos hon yn, am America yn cael, a llefydd eraill, digwyddodd yr un peth yn Dunblane yn yr Alban ac yn Hungerford yn Lloegr, a rwy'n yn mynd i mewn a saethu rhyw 20 neu 20 o blant bach am ddim rheswm yn y byd. Ydych chi bywyd gorffen fel y mae. A da ni'n teimlo hwn yn beth ofnadwy. Da ni eisiau gwneud yn siŵr, da ni'n gwybod pryd fyddwn ni farw. Mae'r rhai yn cwympo farw heb ddim unrhyw fath o rybudd. A dyna hi. Dyna diwedd. Na, nid y diwedd. Duw. Y mae, dychmygu, y mae dynion yn dychmygu gwag ddamcaniaethau. Canys mewn llawer o freuddwydion y mae gwagedd ac mewn llawer o eiriau. Dwi'n cofio rhywun amser yn yr ardal lle dwi'n byw. Wnaethon ni gael paned o de, rhyw gaffi bach newydd. Ac oedd 'na bamffled ar bob bwrdd. Ac edrychais i arno fo. Ac oedd o'n bamffled go helaeth. Ac o'na, yng Nghaerdydd, o'na gannoedd o bethau damcaniaethau ystyr bywyd. Fyddech chi, oedd y peth fwyaf ffôl o addoli Satan, i pob dim allech chi ddychmygu, nes yn oedd y diwedd o'n dychryn chi i ddarllen bod gymaint, yna digwydd yn dilyn hwnna, damcaniaethau. A yn y diwedd, dim, dim. Oedd o'n lyfr bach ofnadwy mewn gwirionedd, yr oedd y cwbl yn anobeithiol ac yn gwbl ddi-synnwyr, ond yr oedd rhai, mae'n debyg, yn ei dilyn o. A breuddwydion, canys breuddwyd a ddaw o drallod llawer ac ymadrodd ffôl o lawer o eiriau. Allwch chi siarad gormod a breuddwydio gormod. Dyma'r demtasiwn nawr i ni ddilyn ac i gredu ein breuddwydion sydd yn gwbl ddiwerth a gormod o siarad di ben draw yn ddiwerth. A mae yna gyngor fan hyn, yr adnod 4. Pam addunedech adduned i Dduw, na coeda ei thalu. Canys nid oes ganddo flas ar rhai ynfyd y peth addunedais talu iddo. Os ydych chi'n gwneud addewid i Dduw, cadwch chi. Does gen fo ddim amynedd efo'r rhai sydd ddim yn cadw ei gair. Wyddoch chi, mae yna arferiad yn does, ar ddechrau blwyddyn, dwi'n mynd i wneud hyn, neu ddim yn mynd i wneud y peth arall. A da ni'n para pythefnos o'r neu fis. Ond os ydych chi'n wneud addewid i Dduw, cadwch chi, oherwydd tydi Duw ddim yn hoffi ffyliad. Gwell i ti fod heb addunedu, i ti addunedu heb dalu. Well i ti gael dy geg na addunedu heb dalu. Dyma rybudd yn dod. Chweched adnod. Na adith enau berith cnawd bechu. Ac na ddywed ger bron yr angel am ryfusedd fi. Hynny, mae'r angel yn gweld pam ddwedes i hynna. O, camgymeriad oedd o. O'n i'n mynd i feddwl o. Camgymeriad oedd o. Paham y digiau wrth y ddelferydd a difetha gwaith y ddwylo? Pam ti'n neud y fath beth? Peth ofnadwy yw ceisio twyllo Duw a hawdd credu am ei ddigofaint ef. Y mae llais enaid sydd ddim yn adnabod Duw heb obaith yn llwyr. Heb obaith yn llwyr. Rhaid bod hyn, rhaid bod ofalus sut i agosáu at Dduw, oherwydd mater diogelwch tragwyddol yr enaid yw. Yn y profiad Cristnogol, y mae'r Ysbryd Glân yn deffro'r enaid ac yn dangos ei bechod a'i gyflwr. Nawr fi'n gofyn i chi sydd yma, a mae yna rai'n gwrando yma thraw yng Nghymru, a llefydd eraill falle. Sut mae'ch enaid chi heddiw? Ydy'n iach? Ydych chi gallu deall y gwahaniaeth rhwng drwg a da? Ydych chi'n gallu gwahaniaeth rhwng bod yn fyw a bod yn farw? Ydych calon chi'n hoffi pethau sydd ddim o werth o gwbl i chi, a fan yma calon chi? O, dwi'n mynd i capel. Dwi wedi rhoi nghalon i Iesu Grist. Ydych chi wir nonsens. Os ydych chi'n dal at y llall, dych chi ddim wedi rhoi eich calon. Jyst wedi rhoi un bys bach o'n pwyntio, na'r cwbl. Golygu dim byd. A mae hwnna'n beth trist. Oherwydd i chi ddod yn agos. Ac wrth chwarae fel la, fe ddaw amser na fedrwch chi ddim. Er holl egni. Ond yn y profiad Cristnogol, mae'r Ysbryd Glân yn dod i'r enaid ac yn datguddio rhywbeth iddo. A mae yna ofn, ofn gwahanol nawr, yn dod i'r enaid. Mae'r enaid yn deffro. Ac yn dweud, Duw, mor fawr wyt ti. Duw, mor lân wyt ti. Duw, mor berffaith wyt ti. Duw, mor ofnadwy wyt ti. Duw, mor sanctaidd, mor sanctaidd wyt ti. Sydd yn gallu cael cymdeithas â thi. Dwi isio, wyt ti wedi fy neffro fi, fi'n colli blas ar y pethau gen i o blaen. A fi'n hiraethu rwan am d'adnabod di, a mae'r daith di dechrau. Mae o'n ddarganfyddiad brawychus. Mae chi yn mynd yn dweud fel hyn, y maflodd mewn dyn ar y llawr. Fe'i dygodd a'r duwdod yn un, rhyngddynt y pellter oedd fawr, fe'i llanwodd a'i haeddiant ei hun. Y llwybr o credadun. Ceisio Duw eto ofni Duw. Mae hwn yn ofn arbennig iawn. Allwch chi ddweud barchusrwydd, rhyw sancteiddrwydd ofn yw hwn. Petai yn bosibl i weledigaeth o rhywbeth o Dduw yn llenwi lle yma yma, mi fydden ni'n falch ac yn crynu. Bydden ni. Bydden ni'n rhyfeddu, yn hapus ac yn ofnus. Rhyw ofn cariadus, rhyw ofn rhyfedd iawn. Yn datguddiad, mae'n rhaid fel hyn, gan ddywedyd â llef uchel, ofnwch Dduw, a rhowch iddo ogoniant oherwydd daeth awr ei farn ef. Beth? Beth ydych chi? Mae gen i ddydd barn, meddai Duw. Dydd barn. Y mae dydd yn dod y bydd rhaid i bawb mawr a bach a chael ei barnu gan Dduw, Duw sanctaidd. A rhaid ystyried hyn, oes rhaid i fi? O, dwi'n credu dim byd. Mae rhaid i ddod i ddydd y barn. Mae yna apwyntiad sydd yn orfodol. Ond ydw i ddim yn credu bod Duw. Wel, mae rhaid i ddod i ddydd y barn, credu neu beidio. Mae pob dyn, pwy bynnag ydy o, yn gorfod sefyll o flaen Duw Yn nydd y farn. Pwy ni ofnau di o Arglwydd, ac ni ogonedda dy enw, o blegid di yn unig, wyt sanctaidd. Rhaid chwilio ein calonau, pa lefydd ydym ni yn ei olwg ef, a beth fydd y ddedfryd. So byddwch chi yn sefyll o flaen Duw, ac mi byddwch chi, bob un ohonoch chi a fi, a'r rhai sy'n gwrando, a ddim yn gwrando. Datguddiad 19. A llef a ddaeth allan o'r orseddfaint yn dywedyd moliennwch ein Duw ni, ei holl weision ef, a'r rhai ydych yn ei ofni ef, sef bychan a mawrion hefyd. Y rheswm ei ofni bob amser yw ei sancteiddrwydd. A mae hyn yn y credadun yn ofn sanctaidd. Dwi ofn Duw. Da chi ofn Duw? Os na gyda chi, druan chi. Druan chi. Druan chi. A oes gobaith i bechadur? A mae y Duw sanctaidd hwn yn ei gariad wedi paratoi ffordd i ddod ato mewn tangnefedd. Os diddordeb, os yw'r enaid i deffro, mae diddordeb. Mae yn hanfon ei unig anedig fab. Mae ganddo gynllun yn nhagwyddoldeb. Mae tad y mab, y tad y mab Ysbryd Glân. A mae mab yn fe a fi, fe a fi, i wneud o Dduw dewyllys di neu wyllys ni yn tri. Ac mae'n anfon ei fab i'r byd. Ac eto mae yna rinwedd arbennig i'r mab yma. Mae o'n Dduw. Mae o'n Dduw. Ac mae'n cymeryd arno corff dyn. Ond mae yna rhywbeth o wahanol. Corff dyn heb bechod. Fe, ei fam Mair, oedd hi'n cael ei ffuro cyn i'r Ysbryd Glân ddod arni. A ni'n cael plentyn. A'r plentyn hwnnw, y peth sanctaidd hwnnw, yw mab Duw. A fi ddal ar y ddaear. Yna ni fywyd, mae o'n pregethu mewn o gwmpas pobl, ond mae o'n dod i wneud dau beth. Rhywbeth na fedrwch chi a fi ddim i wneud. Byw bywyd perffaith. Allech chi? Ddim gwybod beth. Agos byw bywyd perffaith i gyflawni cyfraith Duw. A'r beth arall fedra i wneud ydy talu dyled pechod. O, wrth gwrs fedra i yn uffern, ond ddim ar y ddaear yma. Fedra i'm talu fy ddyled. Wedi clirio'r ddyled, dweud o Duw. Na, fedrwn ni'm yn wneud o. Cymerodd gosb ein pechod am, am maint a methiant llwyr ni. Wrth wneud hyn, y mae ym mharatoi llwybr ac y mae yr enaid sydd wedi cael ei ddeffro i'r gwirioneddau hyn yn llamu gyda gorfoledd. Byddech chi'n clywed, mae yna ffordd i'r nefoedd. A mae yna rhywbeth yn eich calon chi'n dweud, dwi wedi clywed hyn o blaen, ond dwi'n falch o glywed yn awr, a mae'ch calon chi yn llamu, mae yna ffordd, mae yna ffordd. Dangos i mi y ffordd, Arglwydd, ti wedi deffro fi, dangos i mi pam dwi wedi deffro. A dyn ni'n troi'n golygon ar yr Arglwydd Iesu Grist. Yn gyntaf oll, ie'r gyntaf mewn gwirionedd, y groes. Unigrwydd y groes. Oherwydd yn yr unigrwydd, mae o'n dweud ar y groes, fy nhad, fy nhad, paham yn gadewais? Oedd rhaid i Dduw y Tad wneud hyn, achos dyna beth yw uffern. Lle heb Dduw, ond barn Duw. Oedd rhaid o dalu'r ddyled yn llawn. Tydi'r berthynas ddim wedi thorri mewn gwirionedd, ond mae o o'r amhrofiad yn. Y boen, y gwaed pur, y dirmyg a'r gwawd. Be wnawn ni? Wel, ddyfynodd ei emyn a esbonio i'r un pryd. Dyma fi e, yn edrych ar y groes. A mae gen i faich fy mhechod, ond dwi wedi deffro, dwi'n misio baich yma. Lle ai y fo? Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy fy loes, euogrwydd, fel mynyddoedd byd sy'n ganu wrth y groes. Chydig o'n geiriau eraill. Mi dafla yr holl bwysau pechod sydd yn fy mywyd i, y cwbl i gyd, wrth deimlo Duw yr agos i mi. Mae fy egrw, mae, mae fy euogrwydd fi, maen nhw fel rhes o mynyddoedd, fel y maen nhw'n teimlo. Ond maen nhw'n troi yn ganu wrth y groes. Mae o'n derbyn y mynyddoedd o bechod a'i euogrwydd. Mae'n derbyn y cyfan. Be nath o? Remyn eto. Fe roes ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd goron mrain, er mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn, fel hyfryd lian main. Hynny ydy, fe roedd ei ddwylo i gael ei hoelio ar y groes ac ar ei ben coron ddrain. Pam nath o hyn? Er mwyn i'r ei budur brwnt fel ni gael bod yn lân, yn lân fel llian gwyn, fel la. Ond, beth am ei gyfiawnder? Ar ôl y myddeiant, dwi'n noeth. Dwi'n noeth, dwi'n lân. Dwi wedi cael fy ngolchi. Pechodau ddoe, heddiw a fory. Mae'r cwbl wedi mynd, ond dwi'n noeth. A mae eisiau cyfiawnder. Ac yna dyn ni'n edrych ar rhywbeth arall yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron cyfiawnder yn dweud digon. Pam? Mae cyfiawnder yn dweud digon. Mae bywyd Iesu Grist wedi cael ei fyw, nid er ei fwyn ei hunan, ond dwi wedi byw bywyd cyfiawn yn dy le di. Yn dy le di. Fatha rhyw fath o wisg i roi amdano ti. Dere yma nawr. Gad i fi dy molch iddi. I gael gwared o'r holl bechod a'r bryntni, a gad i mi dy wisgo di yn fy mywyd i. A wedes i be, mi fyddi di'n hardd ger bron y tad. Nawr dwi eisiau rhoi darlun ymarferol i chi nawr. O hyn yn cymeryd lle. Digwyddiad yn un f'eglwys olaf i. Ac mae o'n un trawiadol. Ac mor wir. Fe ddechreuodd rhyw fenyw ddod i'r... Wel, oeddwn i'n gwybod lawer yn dod, ond oedd hon dod i cwrdd gweddi. Ac, ond oedd hi'n rhedeg allan cyn bod chi'n cael chance i ofyn pwy oedd hi ac o ble. Ac fydde hyn yn digwydd am wythnosau. A mi fydde Morgan a fi'n cael tyswo flodau hyfryd iawn. Ac y geiriau gan gyfaill anadnabyddus. Ac oedd hyn yn digwydd o am rhai misoedd. A dyma oedd hi yn y lle yna. Yn y falle, wel, lle fydda hi yn y capel oron. Ond nid y capel yma. Ac un diwrnod, fe gododd A gweddiodd. A dyma'i gweddi hi. O Dduw, meddai, fe bechais yn wael mewn cymdeithas. Bum o flaen llys a talais y pris am fy mhechod. Hynny ydy ydy fod yn carchar. Ond nawr mae, fe sefaf o flaen y barnwr mawr, a mae'r cwbl wedi ei fadde. Mae'r cwbl wedi ei fadde, ac fe redodd allan. Rhy hwyr, allwn ni'n cael cael hynny, ond fe ges i'r lythyr yma i gen i yn rhywle o hyd. A dyma beth wedodd un y llythyr. Mae rhywbeth rhyfedd wedi digwydd i fi er fy mywyd trychinebus a phechadurus. Am y tro, o'n i'n byw mewn lle efo llawer o ferched. Hwnna ddim yn swnio dda. Ond o'n i eisiau nabod Duw. A fe brynies i am y tro cyntaf y noson honno. O'n i'n credu, o'n i'n credu, mai chi oedd o. Yn ar ôl edrych, nid chi oedd o, ond yr Iesu. A dyma mae'n gael y fi wrth fy enw, a meddwl, wyt ti'n lân trwyddi draw y merchu. Trwy ti'n lân trwyddi draw. Ac yn y llythyr, dyma'n dweud, wyddoch chi be? Y mae pechod yn taflu cysgod hir ar fywyd. Mae o'n dydy. Cysgod hir. Y cwbl wedi ei fadde. Wyddoch chi, oedd o'n bleser i dderbyn hon i aelodaeth. Ac oedd o bar hyfryd iawn. Braidd yn adronnus, ddim yn oed. Wel, ddim yn cofio hwn. Ac yn dod ymlaen ac yn dweud, dewch i wneud eich cartre hefo ni. A fi gafodd gartre hefyd. A fi yn ffyddlon i Dduw nes ei marw hi. Ac o'n i'n meddwl yn ei hechrebrwm hi, oedd ganddi fab di dod o rywle. Dim diddordeb. Dim. A na chi, oedd hi wedi cyrraedd. Wedi cyrraedd. Nawr gyfeillion annwyl, ydych chi ar y ffordd? Ydych chi? Ydych chi'n twyllo'ch hunan? Oes na gariad arall? Ac yn wel, dim ond dipyn bach. Mae dipyn bach yn digon i ddweud nad oes gyda chi ddim cariad at Dduw. Ond rhyw fath o nod. Ond dwi lot o amser yna. Ddim gwahaniaeth. Os oes rhywbeth arall, a rhywbeth arall yw'r gwir. Da ni wedi ganu munud, ond dwi eisiau darllen hon. Y gair mawr ydy pam. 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 O pam. Bechadu'r cyndyn. Pam y colli denau drud. Mae dy greuwr heddiw'n gofyn pam yr ymgyndynnu cyd pan ti mor ara. Pam yr ail groeshoeli'r Iesu. Pam na fyny droi a byw. Darfu iddo drosod weiddi. Dychwel, dychwel at dy Dduw. A gwrandwch ar hyn. Prysur ddarfod mae dy ddyddiau. Na nhw. O, argendyn. Prysur ddarfod mae dy ddyddiau. Dyfod y mae angau di. Er i ti yn ysgafn chwarae. Dirwyn, mae dy oriau di. Mae llai. Mae llai. Ym mha le y byd y drigfan wedi rhaid y byd ar dân. O fy enaid, meddwl weithiau am y siwrne sydd o'th flaen cyn i Dduw droi fyny. Cyn i orwedd yn y bedd, cyn i angau dy ddychrynu, mynd adnabod Duw a'i hedd. Wel, gyfeillion, lle da chi arni? Mae'r nefoedd yn fawr. Mae'r nefoedd yn fawr. Mae Duw yn fwy. A clod i'w enw. Rhyfeddol yw ei berson. Cerwch ef. Diolchwch iddo a credwch ynddo. Cewch chi weddio. Diolchwn i ti o Dduw ein Tad, ein bod ni'n gallu dod atat ti ar derfyn oedfa ac yn gofyn i ti i Arglwydd ein cynorthwyo ni, fel ein bod ni'n byw ar gogoniant i ti ac fel ein bod ni'n dystiolaeth hefyd. Da ni'n gwybod heddiw bod llawer o lefydd yn pregethu rhywbeth ac yn ymddwyn ffordd arall. Mor hawdd, mor hawdd yw byw bywyd gwbl gwag. Rhoi ni awydd am bethau gwell o Dduw, er mwyn Iesu Grist yn gwaredwr. Amen. Nawr, fe ganwn ni'r emyn yna nawr, yr emyn 303. Yn eich ni hi nawr. Ac yn awr bod ei ras yn Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda ni oll. Amen.